Selamat pagi. Tajuk hari ini ialah kebenaran dan dosa. Kebenaran dan dosa. Bacaan dari 1 Yohanes pasal 3 ayat 1 sampai 7. 1 Yohanes pasal 3 ayat 1 sampai 7. Sila dengar saya baca. Ketahuilah betapa kasihnya Bapa kepada kita sehingga kita disebut anak-anak Allah. Dan sesemangatlah begitu. Sebabnya dunia ini tidak mengenal kita, ialah kerana dunia ini tidak mengenal Allah. Sahabat-sahabat yang ku kasihi, sekarang ini kita anak-anak Tuhan, anak-anak Allah. Tetapi belum nyata bagaimana keadaan kita kelak. Tetapi kita tahu bahawa apabila Kristus datang, kita akan menjadi sepertinya, kerana kita akan melihatnya dalam keadaannya yang sebenar. Sesiapa yang menaruh harapan ini kepada Kristus akan memelihara dirinya supaya suci, sebagaimana Kristus itu suci. Siapa yang berbuat dosa, dia melakukan keleluasaan, kerana dosa itu perbuatan keleluasaan. Kamu tahu bahawa Kristus dihantar untuk menghapuskan dosa umat manusia. Dalam dirinya tiada dosa. Oleh itu, sesiapa yang tetap di dalam Kristus tidak akan berbuat dosa berterusan. Sesiapa yang terus berbuat dosa belum melihat dan mengenal Dia. Anak-anakku, jangan biarkan sesiapa pun menyesatkanmu. Sesiapa yang melakukan apa yang benar adalah orang yang benar, seperti Kristus. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Tuhan. Dilema orang percaya. Ada pertanyaan biasa, pertanyaan soalan-soalan yang banyak selalu saya sudah bertemu. Dosa ialah, ada ramai orang yang tanya, kata, adakah dosa-dosa kita benar-benar diampunkan sekali dan untuk semua? Orang kata, ya, Yesus di atas salib, dia sudah mengampunkan dosa-dosa semua. Tetapi orang kalau Yesus sudah ampunkan dosa semua, orang yang dahulu, orang sekarang, dan orang yang akan datang, lalu mengapa orang Kristen masih melakukan dosa lagi hari-hari? Mengapa dosa masih menguasai kehidupan orang Kristen? Mengapa ada orang Kristen dinasihatkan untuk mengaku dosa setiap hari? Ya, betul, di Alkitab orang Kristen dinasihatkan mengaku dosa setiap hari. Tetapi kalau kita lihat dosa diampunkan di atas salib, apa artinya? Ada orang kata ini ikutkan, ada orang teologi, ramai orang pun susah faham. Orang teologi yang sudah ciptakan konsep ini kata ini adalah dosa asal. Dosa asal, original sin, dia kata dosa asal ialah dosa dulu di orang yang sudah lahir, di dalam DNA dia pun dosa. Sesiapa pun ada dosa di dunia, tak ada seorang pun tidak ada dosa. Ini dia kata orang dosa asal. Tetapi saya ada lain perkongsian yang boleh lebih senang faham, ialah ini dosa posisi
Apalah dosa posisi? Kata dulu di Taman Eden, Adam di sana bersama dengan Tuhan, dia yang tidak dosa. Lepas itu dia jatuh ke dalam dosa, dia dibuang keluar. Dulu dia ada bersama dengan Tuhan. Lepas dia buang keluar, tentang keluar dari Taman Eden, dia sekarang tidak adalah hadirat Tuhan. Tak berjumpa Tuhan lagi. Ini adalah posisi sudah ubah. Dulu posisi di dalam Taman Eden, sekarang posisi luar Eden. Ini posisi tentang sama. Seperti seorang, posisi sekarang dia bebas, dan sudah jatuh dalam dosa, dia masuk penjara. Ini posisi tak sama. Ada seorang di dalam keluarga, dia buat jahat, keluarga tidak mau dia tidak milik keluarga kata putuskan ini talian ini, dia pergi luar, dia tidak ada talian dengan keluarga lagi. Posisi tak sama. Ini di atas kayu salib, Yesus benar-benar mati yang bayarkan penalti itu. Penalti itu adalah hapuskan, cucikan, ampunkan semua dosa posisi atau dosa asas atau dosa Adam. Tetapi jadi seorang Kristian, kita masih kotor. Sebab di dunia yang kami masih kotor, masih di dalam dosa. Sekarang mesti dibersihkan, cucikan, dibersihkan, perlahan-lahan bersihkan. Sampai kita lagi suci, lebih suci, lebih suci, lebih bersih, lebih bersih. Sekarang kata maka 10, perlahan-lahan 20, 30, 40, 50, 60, 70 yang tambah. Boleh maju sampai kita 100 maka. Ini kita mesti ada proses yang membersihkan dan menyucikan. Ini sebab itu proses kita pun sudah jatuh, akan jatuh lagi. Kita dinasihatkan mengaku dosa setiap hari. Harap satu hari kita yang kurang jatuh dalam dosa dan perlahan-lahan kurang. Ini adalah dilema kita mesti faham. Tetapi dosa ini adalah hukum syarat. Ini dia kata ini ayat ikutkan ayat 4. Dia kata sesiapa yang berbuat dosa, ia melakukan kelelusaan kerana dosa itu perbuatan kelelusaan. Ini dia kata kelelusaan, kata tidak ikutkan undang. Tidak ikutkan undang. Memang dijatuh di dalam dosa, orang yang tidak peduli. Seperti sekarang saya pandu kereta adalah lampu merah. Lampu merah ada lampu merah, kita berhenti. Lampu hijau, kita jalan. Lampu kuning, kita mau slow, mau perlahan, mau berhenti. Di sini adalah lampu isyarat. Tetapi kalau kita tidak mau ikutkan undang ini, kita ialah perbuatan kelelusaan. Ini adalah dosa. Kita anti undang, anti syarat-syarat. Sama juga dia kata ayat 6, oleh itu sesiapa yang tetap di dalam Kristus tidak akan berbuat dosa berterusan. Sesiapa yang terus berbuat dosa belum melihat dan mengenal dia Tuhan. Memang kita tidak tahu Tuhan sebab kalau mereka yang tidak peduli, yang tidak melihat dan tidak mengenal dia, memang dia tidak tahu undang. Orang yang tahu dia tak peduli pun tidak mau ikutkan undang itu. Kalau ini adalah hukum syarat. Berdosa ialah tidak mengetahui Tuhan, tadi kata. Nomor 1, mengamalkan perbuatan kelelusahan, iaitu berdosa.
Berdosa ialah kesilapan, kita jatuh ke tagihan atau obsesi. Ketagihan ialah kita jadi pengagih dadah, pengagih rokok, atau pengagih main judi. Obsesi ialah kita tangkap, kita mau main game, mau ikutkan komputer kah, itu handphone kah, kita tak mau peduli masa-masa, mau tak peduli siang malam, mau tak peduli suruhan siapa pun. Itu kita jatuh anti undang-undang, anti peraturan. Ini adalah dosa. Dosa pun sudah keluarkan kebencian, tidak suka, diskriminasi, disalahgunakan, tidak berpuas hati. Ini adalah keputusan, sebab kita di dalam dosa. Tuhan yang tidak dilihat dan dikenali, sebab ramai orang sudah hanya dengar kepalsuan. Mereka tidak dengar kebenaran. Kepalsuan semua salah, ajaran salah, testimoni buruk, image buruk. Ada orang Kristen pun testimoni dia yang rosak, yang buruk. Orang lihat pun tak mau ikut, tak mau percaya ini Tuhan. Ada orang pun tiada siapa yang berkongsi berita baik dengan mereka. Sini ada orang yang tidak tahu Tuhan, tidak lihat sebab mereka tak dengar, tak tahu. Sebab itu kita mesti mau jadi missionary, kita mesti mau menginjil. Ada orang pun Christian testimony yang buruk, kita mesti mau ubahkan ini. Ada orang selalu dengar ini ajaran sesat, sebab mereka tidak kenal Tuhan, mau kembali kepada Alkitab. Kalau tidak, memang mereka masih jatuh di dalam dosa. Kebenaran Tuhan ialah kasih Allah Bapa kepada kita sehingga kita sebut anak-anak Allah. Sebab Tuhan mau tolong kita, kasih Allah, dia menghantar Yesus mati di atas kayu salib. Sebab itu kita percaya dia jadi anak-anak Allah. Apabila Yesus datang, kita akan menjadi sepertinya. Kita pun rupa dia menjadi sepertinya. Kerana kita akan melihatnya dalam keadaan yang sempurna. Kristus dihantar untuk menghapuskan dosa umat manusia. Dosa kita semua dihapuskan. Sebab di dalam dia tiada ada dosa. Ini ada kebenaran Tuhan. Firman Allah mengingatkan kita, ia kata, cinta Bapa menghantar anaknya Yesus mati di salib, di kayu salib. Ini sebab ini adalah cinta Bapa, kasih Bapa yang menghantar anak dia Yesus kepada salib. Di dalam Yesus tidak ada dosa. Yesus sendiri tak ada dosa. Yesus telah mengambil dosa-dosa kita di salib. Sebab di salib dia hapuskan dosa, ampunkan kita semua. Sebab ini dosa asal atau dosa posisi atau dosa asal Adam sudah dihapuskan, sudah tidak ada lagi. Mereka yang percaya, yang menerima Yesus akan menjadi anak-anak Tuhan. Sekarang kita jadi anak Tuhan sebab cinta Bapa hantar Yesus di kayu salib. Yesus mati di kayu salib. Dia sudah cucikan kita, ampunkan kita. Dia sudah ambillah dosa-dosa yang buangkan semua. Sekarang kita boleh percaya, menerima Yesus. Kita boleh jadi anak-anak Tuhan. Tetapi Yesus mengampuni dosa-dosa kita masa kini dan masa depan. Sebab kita masih kotor, perlahan-lahan jatuh lagi.
Tetapi Yesus beri peluang, tolongkan kami dan perlahan-perlahan ampunkan kami bila kami akukan dosa-dosa. Setiap hari kita aku, Tuhan Yesus cucikan, ampunkan, sampai kita boleh melihat dia apabila dia datang lagi. Bila dia datang, kita boleh lihat dia dan rupa yang sama. Sebab Yesus tidak ada dosa, kita mesti mau dia ada dosa, yang rupa dia ialah tak ada dosa. Nasihat John atau Yohanes, dia kata, sesiapa yang menaruh harapan ini kepada Kristus akan memelihara diri dia supaya suci, sebagaimana Kristus itu suci. Tadi Kristus tidak ada dosa, sekarang Kristus ialah suci. Kita mesti mau mengikut Yesus, menuju Yesus, memelihara diri supaya suci, menyucikan kita. Ayat 7, anak-anakku, jangan biarkan sesiapa pun menyesatkanmu. Sesiapa yang melakukan apa yang benar adalah orang yang benar, seperti Kristus. Sekarang Kristus tiada dosa, Kristus dia suci, Kristus dia benar. Sengaja menyucikan diri sendiri, yaitu menjauhkan diri dari dosa dan kegelapan. Kita mesti mau menyucikan, baru kita jadi rupa Yesus yang tidak ada dosa, yang suci. Rela dan sedang mengamalkan kebenaran, yaitu meletakkan kebenaran dan menangguhkan kepalsuan. Buangkan kepalsuan, pakailah kebenaran. Ini kita mesti bukan sahaja mau pusing saja, tetapi kami mesti mau maju. Pusing, kami tidak mau lihat, jauhkan dari dosa dan kegelapan, tetapi maju di depan ke kebenaran. Ini ada nasihat Yohanes. Penyelesaian Tuhan, dia kata di sini, nomor satu, kenali Tuhan. Ini penting sekali. Sebab Tuhan ialah kebenaran. Kita mesti kenali dia. Sesiapa mengapa dunia tidak mengenali kita adalah bahawa dia tidak mengenali dia. Sebab dunia tak mau mengenali kita sebab dia tak tahu Tuhan. Kenali Tuhan ialah yang penting sekali. Kita mesti tolongkan semua. Dikenali Tuhan ialah di dalam Alkitab. Buku Alkitab sudah beritahu siapa yang Tuhan. Kita mesti mengenali dia, yang kembali kepada Alkitab. Kalau ikut dengan Alkitab, baru kita tahu ini ialah yang boleh tetapkan ini adalah yang benar. Keinginan untuk melihat Yesus, apabila dia muncul, kita akan menjadi seperti dia. Kita mesti mau seperti dia. Dia tidak ada dosa, kita mesti mau seperti dia. Keinginan dia, kita mesti mau tunggu rupa dia, seperti Yohanes kata, Yesus mesti mau kembang, kita mesti mau turun, sampai orang yang lihat Yesus di dalam kita, bukan lihat kita di dalam Kristus. Yesus di dalam kita. Hentikan amalan berdosa tidak sesuai dengan Yesus. Sebab dosa yang tidak sesuai dengan Yesus, kita mesti hentikan amalan berdosa. Sebab tidak sesuai dengan Yesus. Yesus tidak ada dosa, kita mesti hentikan amalan berdosa. Mematuhi Yesus menyimbang seseorang daripada berdosa. Sebab kita mesti, Yesus ialah suci. Kita mesti mematuhi Yesus. Mematuhi Yesus baru boleh menyimpan seseorang daripada dosa. Kita baru mematuhi Yesus, baru boleh menolong proses menyucikan kita jauh dari berdosa. Amalkan kebenaran untuk Yesus adalah soleh.
Sebab Yesus ialah benar. Yesus ialah tak ada dosa. Yesus ialah yang suci. Yesus adalah benar. Kita mesti mau pakailah Yesus, maju kepada Yesus, tidak mau terhadap kegelapan, jauh dari kegelapan, jauh dari dosa. Ini di dalam hari Paskal, Yesus di atas kayu salib sudah siapkan kerja, membayarkan semua penalti, ampunkan dosa posisi, dosa asal, dosa Adam. Sekarang dia menolong dengan Roh Kudus, menolong kami mau menghentikan dosa, menyucikan sendiri, mematuhi Yesus, mengamalkan kebenaran, maju di depan. Sebab Yesus tidak ada dosa, Yesus adalah suci, Yesus adalah benar. Saya bersama-sama kita mesti memaju dengan Tuhan, mensinah Yesus Kristus sampai kita boleh melihat dan berimage seperti Yesus. Marilah Tuhan. Tuhan yang Maha Kuasa menolong kami biar kami boleh jadi anak-anak Yesus, bukan saja anak Yesus, anak Tuhan saja, tetapi kami boleh memaju di kebenaran. Sebab Yesus ialah benar. Jadi kita menjauh dari dosa, sebab Yesus tak ada dosa. Pun tolongkan kami masuk dalam proses menyucikan kami, bersihkan kami, yang maju sampai kami boleh sampai tahap yang Tuhan yang boleh menerima kami bersama Yesus masuk dalam surga. Kami puji Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.